Oke teman-teman, kita bongkar dan bersihkan mobil truk pasir. Widih, ada apaan ini teman-teman? Coba kita ambil. Wow, mobil pemadam kebakaran. Kita taruh sini dulu teman-teman. Mobil polisi. Silinder buat ngalusin jalan teman-teman. Widih, tank militer. Udah habis, langsung kita cuci truknya biar bersih. Jadi bersih teman-teman. Lanjut kita bongkar. Truk tambang pasir. Kereta Thomas. Mantul. Traktor pertanian teman-teman. Udah habis, langsung kita cuci truknya biar bersih. Jadi bersih, lanjut kita bongkar. Mobil derek teman-teman. Bulldozer. Helikopter. Mantap. Mobil monster warna merah. Udah habis, langsung kita cuci truknya biar bersih. Jadi bersih teman-teman. Lanjut kita bongkar. Truk tangki Pertamina. Ultraman. Truk tangki air teman-teman. Udah habis, langsung kita cuci truknya biar bersih. Jadi bersih, lanjut kita bongkar. Forklift buat mindahin barang.
motor balap. Motor Vespa, teman-teman. Udah habis, langsung kita cuci truknya biar bersih. Jadi bersih, teman-teman.